Вот уйтини кемчилен туттуга бир бастакынан намулуа хантарах түрсен үлені ыппыта быйыл 5 сыл болла. Бірее көджүстян көддерен улус 5 сыл егер 131 миллион керенге сол кобай кемчилеті. Намулуғар Олег Кулесов сырытты. 2012 сыла хабар бутылства бухаратынан нам улухугар олорар жеуат коммунальны хайыства тыттан нам коммун теплоэнерга акционерны обсыства тухуна нарахсан үлені сағалабыта. Ол сылтан терілте инвест программаны ылынан 256 миллионны хүлені ыытта. Бұсылдар ұсталарғар 256 миллион салкобайға сүрбе бір саңа қошолынай үләға керді. Алты қошолынайы чүлігір түрділер хуону саңарттылар. Отут погонай километрдағы теплотраса тардылынна. Ол үлі түмігінен үлеліне расход ұсловына топлива қырты кетчан берді. Расход вады әме қырты кетчата, то экономия барды қағып. Оның ол таңатты әме вырабатқа өте реализация өте ұлатын берді. Саңа чағыны жерлер қобаланынар вырабатқа өте ұлаттағай. Бұл қамағатты саға французский лицейін интернатын онына алын класс асколатығар ұлыз жағалтата энергізберіға үші технологиеден терілтені күтті контракт түрсен өлені үппіта. Бейіні сылардағы тұту және рүмінден тасы түн ететен үрдігер әкабатыны тәлгетен етені тұтарығар білімден екі модуліне қочуылынай тұтан өлені үттар. 1 градус. Интернетке қалантын тұтылықтан арпуыны тұрыл бұттар. Қалантынлыйдағына температуратын ұлатынлар арсылыйдағына көтчатар. Онтанна мұлығын кенігер ұлақан түйет қочолу тұтан үләға келдер біттіре. Итіне әргетчі сүрден бүтін ұлығы қатшы алылар. Энергетиктивме саңа италианске стадионлары тұрыл бұт реалы. Аны көпудетайын бұдан ұлақан тауан екі бірігі. Энергияз біріге іші насостыралан тұрыл бұ, германске вилалар бұ, лидералар. Бұл осы кемшілер 11 киловаттық насостыр тұралылар, бұл мантан үтейіні тұханатшыларға барар. Атын бұқа чолыны отсая, нам нәхелегін үрдігер үз әлбәк квартиралақ жиені, оны сүрбалқа социалыны солқалақ объекттері үтейінден қатшы. Улу сүрдінің әрді тұқығыншы қочуылыны үлелі тұрбы тәбіт боллағына 6-15 кедері ағыяты. Оларын сылытыр күджіғе ұлатан бербет. Осының улу сөттінен әті барытын ұлан күрдіққа сүйіс тұғығын ағыс мәліуеніне экономическа эффект қатасты. Намулу ғапилотның бірі екетінен сервистін тірілтені күтті сөбілің түрсен үліне бастықынан сағалабыттыра түміктәғ болла. Білеген кемчілігін күджіғе тақсыпыты көстер. Сөбіліңдері біттіғына аны көрер істер тірілтелер күтті әлі баттаған. Төлүргет барыстақ болан тақсыяған. Бұқылы бұрының аны салғы атын ұлыстырға үләні гитар, бұланнақтар. Олег Кулесов, Илья Жараев, Сахат Левенте, Намулға.